jer smo mi imali često ljude dožive infarkt srca i prežive ga, sva sreća, a onda doktori kao, pa sad šta ja da radim, jel da budem fizički, pa mogao bi, pa koliko, pa budi ti, treba, što je dobro za srce, ali nemoj puno. Pa sad pacijent pita, a koliko je to puno, a koliko je to malo, razumete me? I sad on, i ako uzme, osjeti da može možda i da potrči, pa da li ja sad smem, pa je sav u panici, pa možda ću nešto da isprovociram i onda ne dobije dobar taj feedback, koliko. Evo ga test koji je idealan za ovo, razumete me? Proverite da li srce radi kako treba, da li se oporavio taj mišić, da li ima nekih, evo, kao što smo sad videli kod ovog fudbalera, poremećaja ritma, znači nema. Odredite mu pragove i onda mu prepišete terapiju, znači fizičke aktivnosti, kao da ste prepisali bilo koji lek koji on usput pije za to srce. I to je ta aerobna zona. Pacijenti, gojazni, da kažemo, znači ljudi, rekreativci koji u principu žele da redukuju procenat telesne masti, da polako uđu u neki trenažni proces, a da to ih ne preseče, to je, da kažemo, trening do prvog praga, znači do tog aerobnog praga i kod sportista, ovo što smo rekli, trening oporavka.